Pini dak Bokajan, 17 nong Bokajan LA Legislative arlo angkang keparlopon Borjan constituency mate 21 Borjan constituency arlo petumi arni kangsam 6 baje apor, labangso apor along BJP party lapen klembangphu atum, nelitum J.I. Kathar mate kejapon APHLC a party mate regional party, nelitum ingsamjin pensi kejapon. Lasi nelitum aphan lason kejapon, mesen pensi nelitum aphan kejapon, lapen peace pensi nelitum aphan movement nelitum aphan kejapon. Laso nangkelang un-e pen ajoine petumi arni kangsam 6 baje along alanglitum la J.I. Kathar aphan mephi kekai mate ephi kebarning keklem, lapuson abangsi nelitum pini dak media athengno vangsi nelitum media alam along nelitum nangtum aphan lamklar, kadokave rat atum aphan ta lamklar kepilo, lapen ako hala BJP klembangphu atum aphan ta, keklemrek atum ta aphan ta lamklar kepi alamthe lahelo, je pini la nong ta ke lake peace, mane ingsamjin pen labangso candle mate mombati kekai ke nelitum peace donai ko aphansi nelitum kaiponlo. Lasi lapuson mephi chekai seroi ore, lapen reng-et hiyan apumi cheplong seroi ore pulo tangte lake kemesen lapen kehenodak angthek, lake kemesen angthek kali, lake kehenodak angthek. Angthek lahelo, BJP atum lapuson ingsamjin pen keklem pensi date kapachingthur aphansi latum klem nangji apotlo. Seta alangtum ruling party lapen alangtum ruling sorkar alangtum keja atumlo. Lapen alangli Tuliram Ronghang akehai alang CM, alangli ke, alangli Karbi Anglong along ili isi lead kepon abanglo, mesen angthek kepon aphan, ikhei aphan mesen angthek keja abanglo, bonta alangli lapuson ketoi mate lapuson mephi kepakai toi labang ke kechokche angtheklo pusi nelitum ke mate laso abang ke pinrem pon nangkok. Athe lason mephi kekai seroi ret pulote lake alar kachihui lapuson. Lapen ilitum lason mephi chera chekai alar chihui seroi ret pulote ilitum ali longle lake. Ali ke lake Bongho Sena, mate Bihari Sena, Bengali, Bihari, jo lahai atumsi ali ke kelong. Halatum ke bang ke ari nangkachardet dunloklo, aning arong dunloklo. Latum inglong aso hiyan chebhonglelo, lapen Karbi hiyan chebhonglelo pusi latum ke kemathalo, lapen latum ke kat nangkachehokdun, abang ke atum ke ari nangkachardet dun, nangkangnek dun choiloklo. Lasi ilitum ta lapuson hin hin seta understanding dora labangso mephi kekai kangtonji aphansi nelitum lapen neli ahin pen nangtum aphan APHLC ahin pen, J.I. Kathar kejapon APHLC ahin pen, nelitum la APHLC klembangphu, nangtum ta dak ke leadership side lo nelitum, lasi lapuson klemkledetji aphan, lapuson me kaikledetji aphan, alar chihuidetji aphan nangtum aphan choningrilo, lapuson ke klemdetji. Athema laso klembomlote mo ke jakong chethurpo, lapen kedamtang ahut ta, aphrang ahut ta, Bongho Sena mate Bihari Sena atum itum kiludet akhei aphan, inglong aso akhei aphan chongthuisi, Rengma lapen Karbi pachebhonglo, lapen Kosari lapen Karbi pachebhonglo, Karbi hiyan angbong ta lapuson chebhong chechok, hem rit kachikri lapuson aphrang ahut lason ASDC kejapon keliding atum ta laso ta itum chetong longlo, hala kejok ta thekpronglo. Lasi ilitum lapuson keklem abang ke chokchedai lake loss lo ka, ilitum Karbi akhei ke lake ke loss. Lasi ilitum angbong chepekhibok ya kam abang klem nangne. Lasi Bongho Sena lapen Bihari Sena atum ke abang ke ilitum aphansi ari nangkachardep dunloklo, lapen latum ke aning nangkacheparong dunloklo latum. Lasi lason abang klemdetji pusi, nelitum ahin pen peace do nangji pusi, nelitum nangtum aphan choningrilo. Lapuson le kachiklemji pulote nelitum APHLC atum ta theklo. Me ta kai theklo. Chebhong ta chebhong theklo. Kechok ta chetok theklo. Ajat ta theklo. Si lason abangke klemkledet nangji. Lasi laso abangke choningrilo nangtum aphan. Nangtum lapuson klemri ladak Borjan constituency arlo kedo la APHLC klembangphu worker atum setame nangtum lapuson klem-ikdetri, khei pen khei kacharvo, lapen khei pen khei kachethu kachetha, mo lason nangdolo pulo tangte, itum ansi creation nangkuripo, lapuson abang nelitum chokchedet, lake heno lake. Heno heno dak angtheklo lake. Nelitum keklem nangji abang, nelitum APHLC atum keklem ke lahelo, je idet kepachingthurji aphan, lapen kelutdet pen, ilitum monit atum aphan gyan kethan, constitution aronsi nelitum ke kethan, lapen Sixth Schedule aronsi kachari nangji aphansi nelitum ke kethan. Lasi Karbi akhei kachiraikom nangji aphan, Inglong aso akhei aphan kachiraikom nangji aphan, idet kachiraikom, idet kapachingthurji aphansi, lasonsi nelitum ke knowledge kechipi, lapen lasonsi nelitum ke awareness chipibom. J.I. Kathar aphan nangtum mephi kai re seta nangtum pisi ali longpo. Dei, lake nangtum thangsi, ilitum thangsi therak nangji. J.I. Kathar ke inut alangli public leader tema, setame alangli MP ta kali, lapen alangli MLA ta kali, alangli MDC ta kali, alangli thangta kali, just alangli ke public leader, lapen rat atum aphan keklempi, kemesen angthek kevan aphansi alangli keklempi. Lapu nangtum la-an kelang selet ra ji pi akam eta. Nangtum la Patumi arni kangsam, baji throk malong apor, ladak BJP Tiniali along, BJP atum, APHLC amei pu J.I. Kathar aphan mephi bor lang pada. Ilitum ta ning chiduk-oklo, ning che-oipiklo. Athe ilitum Karbi hijan, lapuson kecheklem ke, kopisi lason keklemdetlo ma, komat kepinkhat lapen komat akamatha kechokche pensi lapuson keklemlo ma pu nelitum ning duk-oklo. Lasi nelitum ta dak Borjan along tame APHLC keklem abang pu bang pidun ta nelitum chingvai chingsai pensi nelitum ta patuve masi lapuson amephi kaidetji an nelitum ta mathalo. Bonta me nelitum asar J.I. Kathar keja alangli ke ahokpet lapen ingsamjin pensi keja apotsi nelitum ining abang chekhanglo lapen nelitum chingvai chingsai si nelitum pu kalilo, nelitum ingsamjin pensi nelitum do nangji. Kedamtang apor anta atheke ha BJP aplo ASDC, CPIML kai ahut ta lapuson hem kachipri, boycott kachidi, Dillai lapen Hidipi anta chedam chevang longle. Ke lapuson tonram anta nelitum chihumri dam thekthe, lapuson apor nangleroklo laso. Non ta lapusonsi nangchiplang lapusi nelitum ning che-oipiklo, ning chedukpiklo. Amatsi nelitum ta pini arni, ba non apor nelitum media along kevang nangkok ke, nelitum lapuson kachibhong kachechok pen kechokche pu kamatha si nelitum angthek sitame pini milur pensi nelitum chipiklanglo. Lasi nanglitum ta kedamtang an chokchelo chokchelo. Lapotsi nanglitum ta lapuson klemdetri, atheke sar Tuliram Ronghang ke ta rat atum along ningje aphrang ason keklem nangne, hala ASDC, CPIML akai, halaso aron ke chokchelo pu alangli ningje sitame alangli kam abang ke lapuson kalidet, Parlin Rong. Lasi lapuson kechokche. Nangli tame, nangli gunda atum aphan chethanra akimi, non la nelitum la J.I. Kathar keja puna aparty ason nanglitum ta ingsamjin pen le rat chari, det chari pon asonte nelitum ta ning arong ning angsam doji. Nelitum si lahai kam, nanglitum keklem nangji akam kali lahai ke, nelitum si keklem nangji tame nanglitum lapuson jakong orang pen kekhom mate bang ahem damphlut pen kechok ketheng dam, jo lapuson ke chokche, lapuson keklem nangnelo pusi nelitum pini rat athengno nelitum la ning kangsam mate milur pen nanglitum aphan piklanglo. Nanglitum ta kevangji arni abang ke lapuson kachechok kachetheng lapen kachiputot kachipusit lapen mephi kachikai, jo lapuson keklem kere nangji. Si keklemji pulote nelitum ta thek, nelitum along ajakong do, nelitum along ta rat do. Lasi nelitum lapuson kechokche Karbi hijan mate nelitum kekorte hijan, hem isi hijan, nangli lapen neli si mo arnisi ke chiri nangji. Nangli Tuliram Ronghang pen nangli CM man tahai lo sita nangli mo kevangji arni nangli public si cheman nangji. Nangli labangso ahut nangli don nangli rap aphan nangli chehumri dam nangne ma, nangli chingki nangnelo ma. Non nangli jakong kedo si nangli Parlin parlo kethek an pen nangli keklemji pu abang ke nangli lapuson ke chomatha nangne. Lapen non kevangji arni abang ke la nangli gunda atum aphan tame than chepere tha, gyan chepi tha, bidi keme, sore keme, kanghon kangjinso, lapuson alam abidi alangtum aphan pira. Lapu-an sose rat det kechari non amat nangtum alongsi akong kedo, nangtum si kadokave rat det kepangri lapusi la non keklem ason, patumi tumi dik ason keklem ma non kedamtang an nangtum keklem lapuson kechokche. Kachobei lapen pulo kethan tap, lapen kachingkrin, lapen pun pen kether, lapuson kechokche. Lasi nangpuji pute dopiklo nelitum. Komane aphan pun pen kether, Sipson Hanse aphan ta lapuson pun pen kether, 20,000 arat nangtoiji pu nangli pu. Ba hala Bhumu Autar along tame, APHLC atum mei kepedo ahut nangli atibul achair var pidun na, nangli gunda atum tibul chair var pidun lap ke lapuson keklem. Seta nelitum hala ahut ta nelitum ke tini pondedededelo. Seta ning do nelitum ta. Nelitum ta jakong do ke ho, nelitum ta keklem ke nangtum ason nelitum ta klem thek. Seta sar J I Kathar keja mesen apotsi nelitum ta alangli ningding ningjon pensi alangli nelitum aphan nangkethan, lapen kaiketa chingki mesen nangji, asodo nangji pusi nelitum aphan nangkethan, lapusi nelitum ke nangtum patumi along la constituency 26 ta nangtum keklem laplo seta nelitum nahok constituency tame nelitum ke lapuson mephi kekai ke nelitum theklongle. Seta nangtum keklemdet, seta nelitum nangtum aphan lapuson klemdet apot nelitum nangtum aphan condemn lo mate nelitum labangso achutai pen lapuson kechiklem seroi ke mate lapuson mephi kachikei seroi ke klem nangne pusi nelitum aphan sar J I Kathar nangkethan lapusi nelitum ke ning kangsam angthek pensi nelitum candle pensi pin tame labangso achutai along nelitum ning kangsam angthek si nangtum aphan nanglang. Tadi lapuson si nelitum